Bonjour René, du hues hei an der Mass fir d'geweitent Liewen d'Usproch gehalen. Wat ass däi Message haut an dëser Zäit fir dat geweitent Liewen hei zu Lëtzebuerg? Jo, et war mer eng ganz grouss Freed haut de Moien einfach dat Wuert och un all déi Schwësteren a Bridder ze riichten, déi dobausse mat eis verbonne waren, sou gutt et geet iwwert de Livestream. Ech menge grad hei d'Kathedral an och dat Evangelium vum Fest vun der Tréischterin, dat Fest wat mer mare feiere wäerten, dat passt ganz gutt op d'Vie consacrée, well ënnert dem Kräiz huet all Beruffung seng Plaz an all Beruffung wuerzelt an der Daf, just datt déi Mënschen, déi am geweite Liewe stinn, dëser Daf eng ganz bestëmmt an och méi eng radikal Form wëlle ginn. Ech denken haut de Moie ganz besonnesch beim Klang vum Klackespill un all eis Schwësteren, all déi eeler Schwësteren an den Altersheimer, an de Kléischter, an de klenge Gemeinschaften, all déi Bridder, déi net méi kënne kommen, Kranke Bridder, déi scho laang net méi hei an der Kathedral sinn an déi vill Dingschter hei geleescht hunn mam Brudder Amandus, also alleguerten, jo, déi verschidde Faarwen. Ech wënschen Iech ee ganz schéinen Dag a mueren ee schéint Fest vun der Tréischterin.